Neli labangso alam keklangdet pen aphi, elongso aphi ke neli thelam ningje phitlo. Kopi apotsi itum kachesong nangji ma labang ke klardak nangji, akemang abang ke itum chechini pame nangji. Halaso ahut neli pulo, itum akachesong ke komatne areng sopop apot chot le kachesong kali. Labang klardak nangji de. Komatne areng sopop apot chotsi kachesong pulo tangte lake hala komat atumsi kesap ma, latum aphan nep rui rui po, jail thaptot po, jutkok po chesongsi. Di? Lasi hala ilitum kopisi kemang ma la chechini pame nangji pu neli kipudam athe lahelo. Non isi U-turn vanglo, non pine CCTV footage pine klangthap klangthu dolo ke di. Non state news along pine klanglo, itum amonit si kechok paphrang taho, ketheng paphrang taho lahai alam dolo. Di, lasi lake ketheng paphrang komat ma, lake itum le kamatha nangji kalilo lake. Hala kangsai atumsi lake langpo. Neli laso alam than nangkoklo, athema ajahak atum abang discourage tahai, aning bide tahai. O, itum amonit si chokchele jo, itum chesong to nangpo. La mathari. Hala kachechok kachetheng alam ke lake itum le kamatha nangji kali. Lake hala aron komatsi ke-ot ma latum chemathapo lake. Ladak komatsi kechok ma kechokche ma, ma aphansi nep nangji ma, nep nangne ma lake law and order atum arpulo, itum arpu kali lake. Itum ke la itum amonit aphan thengdet aphi, chokdet aphi si PGR, VGR along pen eviction klem nangji pule kaningje kali ke di. Thengthe aphan nangji lo ke te. Oh, point lo. Lake itum aphan nangthengdet aphi si. Itum a-aim abang, itum akemang abang jongsi klarkle pulo tangte itum menmen ining bidetji, discourage ji. Lasi pini dak kachetong kedo-an seta jok aning biri. Hala kachechok kachetheng alam, CCTV footage alam ke lake itum arpu kalilo lake. Labang tene puboi. The itum akemang abang ke PGR, VGR along kedo atum akeche atum ke lake aron relo. Lapen laso aron re ajoine pen ilitum aphan akesung dolo. Political threat, social threat pen kechenglo. Itum kaprek kaprek akesung dolo. Lasi itum akemang jongsi klarkle pulo tangte itum manghudetpo. Lasi pini laso alam kethan nangkok athe abang lahelo, jokta manghuri. Itum akemang klardak nangpo, itum ningje thep nangpo, PGR, VGR along pen pini ko-an ma aron re pen kedo atum an aphan ke terek nangpo, la klardak nangpo lahelo. Lapen ajahak neli chepekeng pon ingtung. Parnisi pensi itum chethandet nangji pulo he, seta itum chethan, neli ta konat ne kelep dokok pulo methang ta chikubirlo. Itum kehang kasarlang ajahak adim along ba chepekeng pon nangji, komat la off record le ke, kan la chok ajahak atum. Neli kaningje abang lahelo itum. GR along kedo atum aphan le itum akemang abang ke la-an le jongdam chot nang, akaprek kethang na itum pangui ponpedet nang. Anpar ke itum ning kebi nangji athai ta avelo, kethak dun nangji athai ta thangta avelo. Lahelo. Lapen non kethom alamthe abang ke penap kopilo ningjedunpo ke. Mohet pini kachingvaidun pen hong nangkebar pen lamthe keklang ateng pulo tangte lake ining the-o-e alamsi klangronglo. Oh, ining the-o-e detlo. Kecheng pen chini, kecheng pen chini, anghoi along kangni atum ke la diplomacy pu thekpik mati. Lam kaningje pen, pu atum aphan aning po-e, pu atum aphan aning po-e pa angbong ningje thor hedi. Lason thekpiklo. Non ta diplomatically si alam ningjelo. Netum a-process chengpo pu. Alam joipiklo. Kroi memelo ke di. Seta lake itum aphan lake apor kenam abidi pu, delaying tactic pu abang. Areng kelok atum pu delaying tactic. Apor, netum klembomlo jo, toibomlo, langdambomlo jo. Chokpo ho, inghong sinang, chokpo, atumi pen son arve jangdun ma son ama damone det lapu jo, lapu jo pupo, apor abang dambinpo, itum ta milichet, milichet, milichetpo, doklip pon ke. Lasi delaying tactic apor kenam abidi lo. Lasi non itum keklem nangji abang kopilo? Menmen penap amatsi bulldozer toi amat pu phut phin phin dei pake un-elo lake. Menmen ke un-elo, chinilo. Seta itum kipu nangji abang ke klardaklo, non dak kopisi kaningje ma lasi ha arlo ta ningje dun nangpo. Kaningje dun nangji abang ke, nanglitum eviction keklem katharli asai keklem abang ke apor nangji lake, netum ta chinilo lake. Setame notice kipi ke pini ta chok, penap ta chok ke. Oh, pini noi. Notice pipe tik ke itum tovar ingthim nang, padam longle jok aphan ta ingthim nang. Notice pipe tik. Epran pen ma, imui pen ma, non last fight pulo ke, mungkin ta, hapu KSA apai puta pulo ke di. Thi thi bur bur, one last fight lo, anpar ke itum kevirlo, dolo atum, kevirlo itum ke. One last fight lo itum ke. Lasi itum kipu nangji abang ke, council pen eviction notice pinoi. Pu notice pite noi. Oh. Time frame. Chiklo ejon ma, chiklo jonni ma pi pinon seta notice abang ke lake pini penap piphit nangpo pu ningje dak nangpo ilitum lahelo. Lasi amo alam neli la thethom alam ningjelo, la thethom alam si neli ruithupo. Moher laso CCTV footage along keklang. Itum si kechok paphrang to bang si son son tang ho pu alam ke haladak ke nanglitum ning chipidun, ning chipidun nanglo don atum. Halak le issue kaprek lo. Neli pulo ke di kemang klardak nangji. Itum akemang ke laso PGR, VGR along pen akeche kebi atum aphan tharli nangji pu. Lake thengthe aphrang, chechokche aphrang latum ningje-etlo. Lapen ningje bom nangpo lake. Lasi la itum aphan iphu nang ke brainwash hedi, non state media atum keklem brainwash, itum aphan iphu nang cham lorpo, ining emotional blackmail nangklempo, itum aphan si nangpangdukruipo lake. Jok ta ingdukri. Jok ta ingdukri. Jok ta ingdukri, akemang chepaklardak tu, lahelo. Lapen, mo pen pulo ajahak abang atum chepekeng ponsi keme, itum akhei si aphan ha Bihar kedo, India adet kedo-an aphan ke ington phui nanglo. Komat ma PGR along kedo atum aphan si itum jongchot nangpo, labang klardak nangpo itum. Di, chekroi ke di. Ma pine chokche la ni dat ma. Chekroi ke di. Oh. Si pine kelet do pute nangpudun tame hedi. Lapen lahelo, lapen penap kopisi ningje dun nangji ma pu alam ta klardaklo, non epo ruithulo. Notice abang ke penap, penap dik angbong ke pivek nangpo council pen, la pipe tik ke itum ingni thip nangpo, cheterek ino don atum. Kacheterek ta kejutlo. Kacheterek ta kejutlo. Lasi police ta padonang, army ta padonang. Cheterek ni. Pechunvek nangpo. Ahok si pulo, kevirlo itum ke. Ahok si pulo, kevirlo, la one last fight lo, kadokave ning chibi pameno. Jongsi itum ladak le compromise det. Itum ingduk voklo pulo tangte mathanon mo eso esu ke bang akengpak aber lo kedopo, lake klardaklo. Bang akengpak le, bang akengpak aber le kedolo pulo tangte arnivang le kechilo. Kaita kechilo lake. Kaita kechilo. Athema bang alam alun si arju nangpo, bang ketoi aling si arju nangpo, bang nangthengdup ta doklip nangpo, bang nangtonser ta doklip nangpo. Lahelo bang aber kedo puke lahelo. Itum methang adet arlo masi itum bang aber dokokpo. Anani ke itum Tripura, Tripura sonman detpo, Tripura sonman detpo pu itum hangkonglo ke di. Cheman-etlo ke ante. Tripura along areng keso atum ta Hemprek kehang pu chejeng toi atum aphansi helmet nangkethengdun ke di. Kachesong amethang ajakong, amethang anvan kachohang. Kanghu pen le areng keso kali, kangton pen le areng keso kali, kechokche pen le areng keso kali. Amethang anvan kachohang aphansi kesapdun. Non ta itum ta methang alongri cheraikom nangpu kachesong si nangkesapdunlo ke di. Tripura tengmanlo ke ante dak. Tripura tenglo. Lasi don atum rap atum apor ke avelo non la non ephong. Non jo chelangmepik lahelo. Non dak a positive ketheklong, akeme theklong lahelo, mo pen pulo dak song party dhormo atum chilirle pin pen pini dak kedo-an ke Karbi pu avi kili si dak dopetlo ke di. Dopetlo. Lasi lason ke itum ke mo aphi ke chingrum thekthelo itum ke. Thekthelo mo aphi ke. Chingrum thekthelo itum ke. Lasi non la kachingrum thek ahut si itum pachun den nangpo. Lahelo kardom.